Pa mi ta un placer y un honor pa mi drenta bo cas awe meinta. Awe merdia practicamente mi ta sumamente contento cu mi tin e privilegio anto pa drenta bo cas. Awe ta un dia special tambe trobe, mi negocio ki asina aki, cu nos ta bay studia un parti, mi ta eigenlijk mester a trece otro parti pa bo. Pero debí ku mi no hay oportunidat ainda, awero nos ta drenta den e parti di santuario etcetera ku ta masha importante mes. Awe ta un dia speshal tambe. Mi ta bai kontestá un par di pregunta ku. M'a haña ku ta hopi importante. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta agradesí bo inmensamente ku nos por ta huntu ku bo. Danki pa e privilegio ku bo ta duna nos ku nos por abri bo Palabra i ku hopinan por bini na konosementu promé ku ta lata. Bendishoná tur hende di un manera speshal, o Dios, ta ku nan den nan situashonnan difísil ku nan por ta pasando aden, ku nan malesanan, ku nan problemanan familiar i tur tipo di problema. Keda ku nos di un manera speshal, permití ku bo angelnan manera semper ta kompañá nos den e studionan aki i ku bo spiritu santu por ta huntu ku nos manera semper i ku bo por impreshoná e kurasonnan ku e gran bèrdatnan den un tempu difísil manera nos ta biba aki. Keda ku tur hende den nan situashonnan difísil, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Awe ta un dia speshal pa diferente motibu. Mi a bin ta bisa diferente kos, mi ta bolbe bisa nan trobe. Mi ta gradisí Dios na promé lugá, tende bon, ku el a pone openbaring e buki di Revelashon ku símbolonan. Mi ta gradisí Dios, ta einan bo ta sa ku iglesia ta berdadero. Niun iglesia, niun movemento, niun grupo di hende na kas of whatever ku por splika e profesianan no ta iglesia berdadero, ni maske kuantu Kristu e prediká. Spiritu Santu no ta ke organisashon, ke iglesia, ke grupo di hende. Lubidá. Mi ta bolbe bisa atrobe, si bo ta sintá den un grupo di hende ta bai adorá, si nan no por splika profesia, hala leu. Mi ta bolbe bisa atrobe, si bo ta un kaminda ta bai studia Beibel, si hendenan no por papia nada nada di profesia, hala bai masha masha leu mes. Pasobra e don di profesia mester ta den e pueblo di Dios. Mester. Ki mishi Dios ta skibi Revelashon, Openbaring, ku Daniel ku e bukinan aki pa bo studia nan di ultimo dia? Anto iglesia ku ta pretende ku nan tin evangelio korekto, nan ta splika e kos bon? No por splika e kos ei. Un e Spiritu Santu da. No laga bo kai den tentashon, mi rumannan. No laga bo kai den tentashon. Mi ta bolbe bisa bo trobe, no laga niun hende gaña bo. Un dia ku bo bo bin ta loke mi ta bai studia ku bo aki, bo ta mira, no laga hende gaña bo. Un e ta sinta ei na, e sa hebreo, e sa tur kos, pero e no sa nada nada di profesia. E ta hinka tur brua tur den otro. Awe no, awe roba ta sa kuantu ten. Dios a habri un kaminda tambe. Dios a habri un kaminda ku awe ku mañan awe ro, mira kita kosnan grandi tin na kaminda. Kosnan grandi tin na kaminda. Pero awe mi ta mustra bo. Dor ke les e nan ta papiando di e les, anto e ta papiando di e mensahe presente. Tambe nos ta papia un tiki dje mensahe presente ku tur e kosnan aki e mensahe presente. Bo sa nan a manda un video pa mi, nan mi splika bo algu, nan a manda un video pa mi masha pret mes. Anto e video ta ku nos ta bai resa pa kuminda, e amo ta resa pa kuminda, anto e amo ta resa pa tur hendenan ku a muri, tur esta na bida, ku tur e kosnan ku kuminda para ke deriba. Anto nos a siña ku ora bo ta bai hasi orashon, bo tin ku hasi orashon spesífiko pa e kos ku bo ta resa p'e na e momentu ei. Si ta kome bo ta kome, bo ta gradisí Dios pa e kuminda ku bo ta kome, di bèrdat, ke por ta un bon probecho pa bo, físika i mental, i tambe pa Dios por bendishoná otronan ku no tin, òf yuda bo tambe pa bo yuda otronan ku no tin. Kla kaba. Bo no ta resa pa tur hende ku ta muri, tur hende ta malu, tur hende ta kiko, no. Ta recomendabel. Awor e mensahe presente no, dis ta mi duna bo idea pa bo sa. E mensahe presente no den tempo di Adam ta keda ta, no come. No por come fe tur palu, pero e palu aki no, si dia bo come bo ta muri. E angelnan ta bini splica Adam cu Eva esey, anto splica nan ke a pasa ei ariba tambe. Pasobra mester tin konosementu di Dios. Ok, ta asina Dios ta atendé ku hende. Dios ta laga nada bin riba hende sin papia ku hende. Ami ku bo por rechasá loke Dios ta bisa, pero Dios ta bisa tur kos, ok? Dios ta laga nada. Koe bo kema shopi teksto mi mustra bo ku ta bèrdat. Esei ta e mensahe. Despues e mensahe tabata ta pa no bai kaminda e hendenan ku no ta uni ku mesun fe ku bo. Nan a uni ku nan, e mensahe ta ta e ora ei drenta e arka o bo skalma. E mensahe presente, drenta e arka. No voy a gana predica tambe, drenta e arca. Antende? Bo ta kere no voy a por a papia bisa tene ki come cosa lue ora te seri te pensa que salu. No. Anke nan ta sa si. So Dios a bisa ahí den, mira ki e mensahe salu no. E mensahe sa tende bon mi rumannan, tende bon ki mi ta bisa bo, no laga niun hende gaña bo. E mensahe di Reforma pro salud cuando ta bisa di salud cu tur soort di conai no. Dios ta cuida pa hende su salud for ora mundo a cuminsa pa eternidad. El a bisa kier tin cu come. Ta gaña mi ta gaña? Bon ta mira cada be cu un mensahe Dios manda un mensahe e tin ta maka cu salud. Bisa mi unda den kua Testament Bieu òf Nobo Dios no a preokupá pa Hesus salú? Bisa mi. Mi ta kome religion ta prediká Hesus, nan ta kome tur kos bira malu, bo lebe grita Dios ei a banda pa sana nan. Mi ta kohe un bèki mustra bo. Pa sana nan ku tur sort di kos. E kosnan ta bai mi rumannan. Trampa nan ta. Trampa. E mensahe na Nínive keda ta, Repentí! Dios ta bin destruí Nínive. Sodoma i Gomora, sali di Sodoma i Gomora, e mensahe ta ta. Esei ta e mensahe e tempu ei. Den tempu di apòstelnan Hesus ta keda ta, Hesus ta bini. E mensahe tabata Hesus ta bini. E apòstel, e profetanan a prediká Hesus ta bini. Ora Hesus ta bini tambe komo mucha. La nan sigui nan. Awor ki mensahe ta bini, ta bini trope. Hesus ta bini trope tòg? Anto e mensahe final ta teme Dios i dun'e gloria. Pasobra su ora di huisio a yega. Mira ki mi tin kos pa bo di ora di su huisio a yega no. Ke tu bai ma keda studia ku e papa? Tur manera mi ta bin kuné papa. Pero awe ta un dia grandi trobe. Awe ta un dia grandi. Ban ku mi no, awo bo ta mira un kos wak. Ban ku mi den Mateo kapitulo dies wak ora Hesus a yama e apòstelnan aki. E hende ta gusta bo bisa nan e kosnan aki pasobra nan ta rabia. Bo komprondé? Nan ke sinta gaña hende ku religion. Ami dianan aki m'a papia ku bastante hende. Anto m'a mira ku un hende no ta klara no. Bo laga mi bisa bo ku aki promé mi bai ku e tèks pa bo. Awor aki, tende bon loke mi ta bisa bo aki. Awor aki ta demoño ta kana efo. Kiko a bisa? Awor aki ta demoño ta kana efo. Ke men, si e hende no ta kontrolá pa spiritu santu, mi ta mustra bo un bek aki, ta spiritu malu e shoi, maske kon bon hende ta. Tende bon, niun hende na mundu no por ku problemanan mental awor aki. Awor aki diabel ta pone tur su esfuerso. pa bo legumai e kuenta ku e Dios aki. Wak sèn pa bo biba. Ki diabel ta hasi? Pone tur hende legumai kuenta di Dios, wak sèn pa bo biba. Wak ku bo afó bo biba dushi. Bai vakansi ku nan. E ku e diabel ta hasiendo awor aki? Niun hende por karga problemanan den e tempu aki mas. Ata mi ta bisa bo, ata mi ta bisa bo, mi tin un sorpresa pa bo den novèmber. Ke bo a bisa? Mi tin un sorpresa pa bo na novèmber. Awor dikon chicho novèmber? Pasobra tin un par di kos ta pasa awor aki promé ku yega novèmber ku mi por bisa bo ainda. Pero novèmber mi tin un kos pa bo. Mi tin un kos pa bo. Pero laga nos splika e kos aki duidelijk awe. Wak aki, e kuenti misionero no, spiritu misionero. Nos ke pa e rumannan di iglesia drenta kas pa kas pone estudio di Bijbel. E pobernan no por, mi rumannan. E no por. Bo ke mi mustra bo dikon e no por? Dikon nan no por? Nan no por. Nan mi mustra bo. E yamada ku e bo Bijbel. Mateo kapitulo dies vers un. Ku e bo Bijbel. Ke bo Bijbel. Mateo capítulo 10, vers 1. E ta bisa, Despues el a yama su diesdos apòstelnan, ku ta diesdos disipel. Kòrda bo, un disipel ta un hende ku ta siña di Hesus, ku ta hasi otro hende disipel, ta bira piskadó di hende. Bo ta kere Hesus por pone hasi di Chicho bira un disipel? Anto awor Chicho awor, loke a Chicho bira piskadó di hende, bo sa kiko ta hasi? Hendenan ku piska e piskanan no, mi ta kuri ku tur e piskanan, mi ta shina manda nan bai. Inko nan lama. Bo sa dia mi a bini Hulanda aki, prome bia, anto ta pin piskamento, ta gusta piskamento antes tambe. Anto mi a bai piska, anto nan ta pone piska bek na lama, na na Rotterdam ta kore ku esei, donde vi, nan ta bole pone piskanan bek den lama bai. Ke bini ora e ora ku e ora kue piska asin'aki. E nan di ku no, bo tin ku lag'é bai. Mi ta kue piská, mi a pensa ku e piská ta pa mi. Nan di no, bo tin ku lag'é el bai, bo lo bai den lamá atrobe. Ke men di ora e hendenan ku no tin spiritu mishonero, ora e hendenan bin ku e hendenan, e otronan ta kuri ku nan bai, manda nan bai. Nan mi splika kiko mi ke men. Wak ku mi pa un bisita ku e kens mi ta papia. Na Mateo kapitulo dies vèrs un e ta bisa, El a yama e disipelnan serka dje. Serka ken el a yama nan? El a yama nan serka dje, serka Hesus. El a duna nan, tende bon, el a duna nan, ke mende Hesus a duna nan outoridat riba spiritunan impuru. Un ta, un ta, un ta kontrolá tur hende ta kontrolá pa spiritu malu? Awor e tin ku duna nan outoridat, tende bon, outoridat pa saka spiritu impuru. Awor mi ta hasi e pregunta aki mesora. Den Oude Testament no, hendenan ta tin outoridat pa saka spiritu? Den Oude Testament, e pueblo di Dios, Israel, ora spiritu tabata molestiá, ta fluitnan ta toka ku kosnan asina aki. Despues no, ku e apòstelnan a muri, na open, despues revelashon openbaring ku tur e kosnan aki, tempu dje valdensenan bini ariba. Ta kiko ta saka spiritu? Ta ta pone man riba hende dal nan abou ku kon aki? Bo a mira e kos ei? Hm. Bo sa poko dia mi tabata studia ku veneno, e bèrdat ta hasi bo liber. Paso hendenan ta buska pa saka demoño awor aki. Nan no ta komprondé kiko ta bèrdat ta hasi hende liber. Ban ku mi sosegá. E ta bisa, El a duna nan outoridat tende bon pa saka demoño afó i pa kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. Dikon nan mester a risibí e spiritu santu anto na Pentekostes? Mi ta bolbe bisa bo otro bes. Tende aki, el a duna nan tur outoridat pa saka tur enfermedat, pa kura tur enfermedat i tur sorto di malesa. Versíkulo sinku. Pasobra e kòki ta bira un kos masha masha grandi mes. E diesdosnan aki Hesus a manda despues, e diesdosnan aki, el a manda nan despues ku e tabata duna nan instrukshon, kapasitashon. Riba e seru di bendishon, no bo a kere ta e kosnan di seru di bendishon ei, loke nan keda siña e tabata wega. Awor, si bo studia, laga mi bai bèk na e ora mi bisando, tende ke el a bisa nan aki? E diesdos apòstelnan keda skohe, el a duna nan instrukshon. Anto ke el a bisa nan? No kohe e kaminda dje paganonan. E tempu ei, no bai serka e paganonan, pasobra nan ta hasi daño den kas di e samaritanonan. Ke otro pueblonan pagano, dikon Dios ta bisa nan no bai? No ta pasobra bo haña outoridat pa saka demoño bo ta kuri bai afó, el a bisa nan e tempu ei. No! Hesus tin ku bai promé ku nan. Bo sa dikon? E mensahe mester ta, e mensahe mester ta presente tempu ei. E mensahe presente ta ta ku hende ei ta pagano, nan no ta deal ku nan. Nan no ke pasa mes kaminda nan ta. Kon bo ta hasi evangelisá un hende asina ei? Kon bo ta hasi evangelisá un hende no ku bo no ke mir'é? Pasobra ke handel si nan ta hasi ku nan, negoshi. Bo a mira hudiu kasa ku un samaritano? Mira ke samaritano e tin un nashonalisá bira hudiu ku tur sorti ko. Sigui tur lei hudiu e ora ei. Ta p'esei nan a verspreid bai tur parti di mundu. Ta hud, ora bo bisa, ora nan ta Pentecostales nan bisa, nan tabata verspreid, e hudiunan ta verspreid tur kaminda. E hudiunan bo ta mira den. Awor, nan ta deal ku sama di ke paganonan. Dios di ku nan, wè, boso ta bai seka nan tampoko. Ta bai seka nan. No drenta den stat di samaritanonan. Esei bo bisa tambe. Pero bai saka e karné pèrdínan di Israel. Awor, tin karnénan pèrdí di Israel sí. Ora un ratu. Tin karnénan pèrdí di Israel. No, no, tosa biento aki. Tin karnénan pèrdí di Israel, sí. Di e pueblo di Dios. E hudiunan mes ta pèrdí. Pero nan ta pèrdí ke salba otro hende afó, e samaritano. Figura bo, den e pueblo di Dios tin hende pèrdí. E Israel ta pèrdí. Mi ta mustra bo dikon nan tabata pèrdí tambe. Ta hopi kos tin, mi rumannan, hopi kos tin. Ai, ai, ai. Pero, tur manera ta trata pa nos no bai. Nos ta bai mustra bo tur kos. Dios a mi mustra bo tòg ser di bendishon. Ai, ai, ai. Mateo sinku, sorry. Mira aki, nunka mi a mira un preparashon asina grandi na e sero di bendishon aki. Mateo kapitulo sinku, Mateo kapitulo sinku, e ta duna Vers unu, vers unu te diesdos. Mi ta bira sepa, pasobra no muchu kos. Pero ora bo plama e kosnan ke ta bisa aki, e ta bisa bo un kantidat di kos, tende bon, e ta bisa bo un kantidat di kos. Pa prepará un muhé òf un hòmber misionero. Pasobra bo ta bèña bo ku situashonnan kaminda ta spiritu ta presentá nan pa bo no ataká hende. Òf stroba e evangelio. Diablo ku mi tin tempu. Mi ta mustra bo tur. E palabra ku bo ta mira bendishoná kada bei ta felis. Bo por ta kere bo ta bo por ta felis den tur kos ku hende ta hasi ku bo? Figurá bo un kapasitashon pa pa e disipelnan. Pero el a supla e spiritu riba e setentanan. Nan tambe bai. Awor, awe hopi hende ta blo studia strategianan, metodonan pa gana alma. Nos ta yama e kosnan aki diferente Método ta kambia depende pais, kultura i tur kos. Por ehèmpel na Hulanda aki tin mas ku 60 por siento di hende ta ateo, nan ta kere den Dios mes pa motibu di generashon pa generashon ku a pasa. Anto un di e maneranan ku ora un hende no ta kere nada nada den Dios ta ku nan ta kere den hende si. Ke bo a bisa? Un hende ku no ta kere nada nada den Dios ta kere den hende si. Anto e ora ei e trato ku e hende ta e mihor manera pa bo gana un hende su amistat. Kin bo a bisa? E metodo di Cristo. Bo a mira, bo wak ki politikonan ta hasi? Nan ta usa e metodo di Cristo ei afó pa gana voto. Nan bisa bo kiko e metodo di Cristo ta den un tiko kòrtiku. E tabata meskla su mes den e hendenan semper. E tabata gana nan konfiansa i tabata supli nan nesesidat. Ke mi nan ta sinti gezellig si e hòmber ei. Masha gezellig mes pasobra e ta un hòmber ku nan ta respetá, religioso, pero e tabata trata nan gewoon. E por a papia di tur tópiko ku nan. Bon ta ripará? Pero dor ku nan ta sa ku e ta un hòmber religioso, nan ta ta hasi e pregunta religioso. No ta esei nan a keda registrá. Pero tin kosnan ku nan tabata puntr'é di famia ku tur sort di kos ku e tabata kontestá ku ta registrá aki den den Beibel. Ta registrá. Pero nan a atendé ku tur tipo di problema. Bo no kere ku Hesus a atendé ku un hende ku tin tiki desviashon? Un palabra. Hesus a atendé ku tur tipo di di tipo di hende. Pero loke ta importante ta na Pentekostes, no ban kuminsá na Pentekostes. El a bin ta anunsiá Pentekostes diferente bia el a bini ta anunsiá e kos aki. Pero, tende ke ta bisa nan aki, kòrda bon, tur e ku outoridat pa saka spiritu ku tur e kosnan aki, el a duna nan. Ati un dia nan kere saka spiritu, nan ta por. Nan a pèrdè poder, nan ke saka e spiritunan. Mira aki, bo por saka spiritu no, sin spiritu? Komo ta si saka spiritu? Bisa mi. Laga bisa mi tin spiritu mal. Komo ta si saka spiritu fe mi? Komo ta si saka spiritu fe mi? Grita manera nan ta grita den tempu di Oudo Testament, Nieuwe Testament. Bo ta kere? E ta sali bai? Te mustra bo. Ban prome. Tende bon pa bo no bisa ta mi. Hechosnan capítulo uno versículo cuater. Ke bo Bijbel promé. Hechosnan capítulo uno versículo cuater. Sosegá. Sosegá. Tur, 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 fe awe tardi of mañan, tur, tur religion falso, bo ta bai mira esnan nan por splica profecia. Ke ta acuerdo cu mi? Mi ta bisa bo cada bes. Te dia mi wowo cera. Bo ta bay mira cu nan no por splica. Mi tin poco hende ta core, nan ta core awor aki. Nan ta bisa mi, abo splique. Abo splica nan. Abo, nan ta bisa ami splique. Pasobra mi ta pisa nan ki unda nan iglesia ta ta na 1500, 1600 nan bo splica. Pasobra si bo ta di e pueblo di Dios mester ta tey. Af unda e ta ta? Ata na 1800 y pico, ata abo a biña awor aki cu Dios a bisa bo ta bo so sa e aki. No hende otro sa. Abo. Nan ta core pa mi, nan sa nan bo bisa. Ora bo no konosé profesia bo por splika bèrdat? Resa ku mi, Hechosnan kapítulo unu versíkulo kuater. Ora ku e tabata huntu ku nan, Hesus tabata huntu ku nan promé ku e bai. Ora e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki. Kada bon, e òrdu aki ta su disipelnan, No bai for di Jerusalèm. Hechosnan kapítulo unu versíkulo kuater. No bai, resa ku mi, no bai for di Jerusalèm. Pasobra nan ki ta kla pa bai nan ta ta. Evangelismo no mi rumannan, tende bon. Ora Dios pordoná un hòmber i un muher no, Kel a repentí tur kos. Kel a haña spiritu misionero. Bon por detené no. Maske en sa Beibel e ta konta e hendenan kiko Dios hasi p'e. E mester sa Beibel. Pasobra e amor pa e kosnan spiritual ta lanta den dje vanzelf. Ta p'esei ku bo haña un hòmber ku un muhé, si nan no tin e spiritu misionero, tin guera masha mahos mes den matrimonio. Ta esei ta e lucha di e cristian. Pasobra bo por, mi por ta casá cu hende tambe cu no ta spiritual, pero e ta cristian. Pero e ta spiritual. E tin e spiritu misionero. Ke ta mira cu mi ta hinca mucho tempo den e cosnan di Dios, so mi por biba asina cu con aki. Na kico aki? Wak aki. Tende bon, mi ta buska bo kon ta kon Dios ta duna konseho tambe kon pa yuda den e kosnan ei. Ora ku e tabata huntu ku nan el a duna nan e òrdu aki, Tende bon, no bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa dje Tata ku boso a tende papia di dje. Dikon awe Hendenan ta bisa hendenan bai bishita bin ku iglesia ki nan aki nos ta pasa ban bishita e bario e pobernan dos pipit hende ta bien e grandi ku a kustumá tin bia un par di hende ta bin nan sa mes ke kos aki ta bo no ta mira awor aki kendenan di pandemia aki yo laga iglesia no keda asina aki mi rumannan. Iglesia ta bolbe bay sera atrobe. No aki nan ta camina na mundu. Te cansa bo cabes cu cuenta iglesia. Pasobra ta e cos aki ta bay cabando, e mundo ta cabando asina aki. Si bo ke bo ta keda sin kere. Pero den e dianan cu ta bin aki mi ta mustra bo caba e mundo aki ta canando bay caba asina aki. Ta un previlegio ami ku bo tin promé ku nos wowo sera. Un previlegio pa hiba e mensahe presente awe sin miedu. Un shon di ku mi tene aki, Bon por be papia dje bestia awor aki, nan ta mata bo. Ta ki dia bo ta papia di dje? Ora bo por papia mas, ainda bo por papia riba Facebook, grita kos, papia kos ku kon aki. Un bek bo no por hasi nacha kon aki mas. Abo tin ku papia mesun idioma ku nan. Bo ta kere bo por papia bèrdatnan di Beiblia ku paria? Bo sa ku mesun kos ku Hesus a bisa e hendenan, Ami ta pone na boso boka pa papia ku kiko ku kiko nan. Mira ki si hendenan disidi kita Beibel fe tur hende no. Kobo ku bo resa Beibel ku bo sa kon nan den bo kabes bo tin ku papia, anto ken ta bisa bo ku bo tin ku papia? Wak bon pa bo kisa ta weka e kosnan aki ta. Nan tin risibi e promesa, prome no bai. No bai pafó. Ricibi e promesa. Awor pa mi gana un tiki tempu, nan mi bisa bo kel a bisa nan na ocho. Hesus di ku nan tende ki, Boso lo ricibi e poder di Spiritu Santu riba boso. I boso lo ta mi tistigunan na Jerusalèm i na henter Hudea, Samaria i te na último parti di mundu. E poder di Spiritu Santu, no mi rumannan, ta pa testifiká. E poder di Spiritu Santu ta pa testifiká, pa hasi otronan disipel di mi. Piskadó di hende bo ta bira. Mi tin ku drumi lanta no kon mi ta hasi ma mi tin Pedro, mi tin Frank tambe bo, mi tin Vilma, mi tin diferente di tanta tambe, mi ta manda e estudionan aki p'e, bo sa mi ta hasi pregunta, mi ta resa p'e, mi ta pone su nomber den box di orashon, mi ta baha na rudia pasobra bo ta gana alma na rudia. Bo ki mi a bisa? Bo ta gana alma na rudia, ente kon bo ta bis'é? Ta den mundu spiritual mi ta, mi sa ku Dios tin ku obra. Mi sa ku Dios mester toka Frank su kurason. Pa Frank haña un interes pa e kosnan spiritual, Frank por kombertí. No pa Frank por stòp di sali pa e droga. No pa Frank stòp di bebe. Pa Frank por bira un hòmber mishonero. Esei ta e kos. No pa tin kos dushi ta bai den kasa mesun. Ora un, mira aki, nan mi duna bo ehèmpel, promé ku mi sigui. Mi tin kantidat di eksperensia den e kos aki. Hopi bia ora e hermananan ku e bròdernan o rumannan di misa ku nan kasánan kisas no a kombertí, mi sa bisa nan tur bia, nan ta keda ku e ku ta bai tur kaminda. Ta keda ta bisa nan, Dia e hòmber kombertí, abo ta strob'é, abo ta bira opositor di dje. Bo ta molostia i dicho hecho tambe. Bo ta keda ferfelá kende en kombertí, en bo hasi otro. Dia e kombertí, abo ta strob'é. Bo sa kuantu bia mi a mira e kos aki? Ora hende bo bo sa hende nan no kon sa kiko ta kombershon. Nan no sa kiko ta nanse di nobo. Nansementu di nobo no mi rumannan ta drenta un amor den bo pa alkansá otro hendenan. Ta p'esei bo tin ka tur bo plaka, tur bo esfuerso, tur kos pa e kos aki. Ta tur hende ku a nanse di nobo ta e mesun kos. Yeki tin e ta buska les pa sa, tin e ta buska pa prediká, pa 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 tin e ta buska pa de kos ta mi rumannan. E kos ta no, bo ta un spiritu pa yuda e hende pa konosé Kristu i be na Hesus einan. Pasobra ta Hesus por hasi tur kos p'e. Einan, ora mi yega einan kuné, kla. Riba e verspreid ta keda verspreid. Ta tabata mi tanta ya Pedro ta bin Tanchi ta bin kende ta bin asina ta keda verspreid. Mane kofi si nuebe. Verspreid ta verspreid. Asina e kos aki ta. No laga duende gaña bo. Awor, Hesus a bisa nan, E Spiritu Santu duna boso poder pa evangelisá. E Spiritu Santu. Fue, bo mira ora e Spiritu Santo bini hendenan ta dispuesto, wak, ripara bon no, awe misa ke sa diablo ke sa ke por gaña henter e pueblo, e por gaña tur, e por gaña tur hende, wak, na mi mustra bo, den Hechos tan, wak, ora bisa si chicho tin Spiritu Santo, te resultado bo tin ku wak den mi bida. Ok, wak. E resultado, e kondishon moral, spiritual, despues di boutismo, kende nan ke risibí Spiritu Santu? Wak e. Vèrs 42 di Hechosnan kapítulo 2, wak e. Nan tabata dediká nan mes kontinuamente na siñansa di e apòstelnan. Ki nan ta hasi? Nan ta dediká nan mes kontinuamente na e mensahe di e apòstelnan. Hamber i set pa e palabra. Ta gaña mi ta gaña? Esei ta resultado. Ke te frutanan te mira ho. Mira ke un hende no por gaña un homber ku muher ku tin discernimentu di spiritu. E sa unda spiritu ta ku esken tin nada di spiritu aki. E ora ei nan tabata tende bon, nan ta tin komunion. otro. Ya, mi ta buska pa, abo buska kende ya banda pa mi. Bo tin auto war busk'é pa mi aki nan. E fi te pa be kome ya asi, nan, mira aki. Nan a pone Jerusalem ariba bou. Bo ta kere ta por nada? Shei 20 hende laga bisa den aposento alto a gana 3000, 3000, 5000, despues por a konta nunka mas. Ta persiguishon no a pone ku e hendenan ke babai na Efeso ku ta Dios. Pero ki Dios ta grandi mi rumannan. E obra ki ta un kon masha grandi nos ta den si nos sa. Wak aki. Wak ku mi. Nan tabata kibra pan, hasi orashon konstantemente huntu. Esei ta resultado. Awor, e hendenan pafó, no? E hendenan pafó di mundu ku otro ei, Beibel ta bisa a bin temor riba tur alma. Alma ta hende. I hopi maravia i señalnan tabata tuma lugá pa medio dje apòstelnan. Milager ku tur sorti ku pa Dios tabata konfirmá e bèrdat atraves di e milagernan di kombershon ku tur kos a tuma lugá. Awor, vèrs 44, Hechos kapitulo 2, I tur esnan ku tabata kere tabata huntu, kinan ta ta? Huntu. Nan pa diablo la buleu. I tur esnan ku tabata kere tabata huntu i tabata kompartí ku otro tur loke nan tabata tin. E koki ta spiritu misionero. Spiritu Santu ta pone bo yuda hende den nesesidat pa nan por konosé Kristu, pasobra diablo ta brua nan ora nan tin nesesidat. Tur hòmber ku muher ku tin spiritu misionero ta buska bo di yuda hende den nesesidat si nan por. Paso esei bo ta gana e hende su amistat pa bo por hib'é na Kristu. Ta un bèrdat esaki. Awor si e kuenta tuma lugá serka bo, ke nifiká bo tin un nesesidat grandi di buska arepentimentu promé ku ta lat. Esaki ta e kosnan ku hende mester sa. Ku hende mester kombertí, mi rumannan, hende mester kombertí. Anto sigui krese bai. Sigui krese bai, sigui buska. Esun ku ta buska ta haña, Dios di. Ban wak. Tur loke nan tabata tin, nan ta tin tur kos puso komun. Bo ta kere wende por hasi kos aki? Bo ta kere awor aki laga bisa bo tin un dos kas. Bo ta bende un kas pa bo bai yuda e rumannan di misa ku kosnan aki. Amo? Bo sa ki bo ta pensa? Ta intenshon esei. Aya bo a bira abi den barko, bo ta bira ki. Awor aki no si bo wak wak e rumannan kinan ta papia. Nan ke bai Israel, nan ke kore bai tur tur kaminda fakansi, tur kaminda nan ta bai. Nan ke bai. Ta gaña mi ta gaña? Ta kombershon nos mester den porta nos ta. Awe tardi si tin chèns mi ta kuminsá. Den porta nos ta mi rumannan, ke ta kòrda loke mi ta bisa bo aki? Anto mi por mustra bo tambe, nos ta den porta. Toma piende te muri ku yen ku te pasa. Hendenan ta keda demora pa tuma desishon. Diablo ta masha bibu, bo sa. Semper lo hasié si, semper. Semper lo hasié. Bo no ta mira den shelu kon la gana un tersera parti di angel? O la bin aki bou kon la gana Eva? Wèl, tur hendenan ku a keda pafó e deluvio, no? Tende bon. Na momento di deluvio, tur hendenan ku a keda pafó di deluvio, e arka, e hombre tabata traha ku nan mente. Bo sa kuantu hende ta tin tempu di deluvio kaba? Miyones. Ya kaba e hombre tabata traha ku nan mente pa no drenta e arka. Tin tempu. Nan tabata duna nan kasamentu. Si tur kos Beibel ta bisa, ta mi ta bisa nan ta gaña bo. Versíkulo 45 di Hechosnan kapítulo 2. Nan tabata bende nan propiedatnan, figurá bo. Bende nan propiedat tambe. Di ki? Pa hende bende propiedat no, e mester sa ku mundu ta kaba mañan. Ora mi di nan, mi ta mi di ku mi por haci algu esaki, mi bende no. Nan tabata bende nan propiedatnan i tabata kompartí ku tur segun nesesidat di kada un. Dios no ta grandi. Un ta tiende sabí e tempunan ei ku kuminsá ku misa masha hopi no. Ku konosementu di Beibel ku no! Pero e kos si ku Dios a sòru pa hasi ta pa diabel no usa hende pasobra e tin moda di kome ke bon di bisti. No, esnan ku ta tin ta ta yuda e otronan den nesesidat. Wak e mundu ki ngañá un kababa ku kantidat di paña den kashi no anto ku tin hende for ku ni paña pa bisti. Mira ki tin hende por kambia bachi ku shimi tur dia. Tin hende for un por bai niun kaminda bai adora nan ta bisa ni paña. Tin kos ku ta ni sirbi bo ma tin kos ku bo no bisti nunka mes. Pakiko buska un kaminda ku nan ku tin nesesidat pa duna? Niun hende ta orgi aki nan kada bes mi ta bisa e kos ei. Pone paña nos ta buska hende pa duna, duna awor aki mes e plan ei ta den. Pasobra ki bo ta hasi ku nan e kualke ta bay kaba? Bo ta bisti nan. Pero nos ta kristian. Pero mi ta bisa bo pa bay bende paña asi ku pa bo hasi bo. No. E kuminsa bini di amor di bo mes. Bèrdat ò. M'a pensa Dios yuda mi. Mi tin e kos nan aki bèrdat. Nunka mas mi ta bisti nan bèrdat. Mira ki dia mi tata muri no, pa bo sa. No sé kua ta pasa ku tur hende. E tabata biba den un kabesera bai hasi e kas bashí ku kosnan aki. E kosnan, mira ki tantu kos di kas. Tin ku mester benta fome. Asina hende ta muri bai laga kosnan na kas. Kosnan masha balioso mi ku bo warda otro hende ta bin kita tur afó. Ku por. Contento. Mi ta contento que el a bini bek na mi wak. Mi ora pa mi. Ok. E cos aki ta serio, mi rumannan. No pa haci e cos, pero pa ban busca e poder di e Spiritu Santo. Ta un revivamiento y reforma mester den e pueblo di Dios. Ami ta kere kos ei. Di eksperensia mi ta bisa bo, ami ta kere kos ei. Nada otro. Hendenan ta buska Beibel pasá. Anto e poder di e Spiritu Santu awor, ku te tin ku hasi tur kos. Bo sa ku hende ku no tin Spiritu Santu ta bringa ku su kasá, no? Pa kosnan bai dushi den kas. Bo ta sa e kos ei? A hòmber a muhé. So e no ta komprondé e obra spiritual. E no sa ku ta parti dje famia den obra spiritual e ta. Dor ku bo no ta parti dje famia spiritual, bo no ta komprondé kosnan spiritual. Bo ta wak e kosnan karnal meskos ku tur hende ta wak, meskos ku tur mundu ta wak. Wak aki. Beibel ta bisa na 46. Hechosnan dos 46, Tur dia nan tabata konstantemente di un akuerdo den tèmpel. E nan ku tabata tin spiritu santu riba nan. E otro nan ta wòrdu mei ku tèmpel. Tur dia nan ta di akuerdo, nan tabata un, pasobra ta un mesun mensahe nan ta tin presente e momento ei. Salbashon ta pa medio di fe den Kristu, no pa medio di obranan di lei. Nan ta di akuerdo un den tèmpel. Nan tabata bai di kas pa kas i tabata kibra pan huntu ku alegria i sinseridat di kurason. Bo sa dikon Beibel ta bisa kada be e ta bisa e palabra huntu? Pasobra spiritu santu ta trese unidat, kaminda diabel ta ta trese divishon. Keda kòrda e kos ei semper. Ki ora ku bo mira spiritu malu presentá, ta divishon e ta trese. Den tur kos, den matrimonio, den rumannan, wak Kain ku Abel, den matrimonio Adan ku Eva, wak den shelu, kaminda bo haña divishon, ku tin divishon, ta diabel ta ei. Pasobra kaminda spiritu ta ei ta trese unidat, mas bosan ta pega riba otro. Ke si bo ke sa unda diabel ta, wak unda tin divishon. Semper. Semper. Diabel ta trese divishon. Ke bo a bisa? Semper diabel ta trese divishon. Semper. Ami bo tin mester bisa bo. Mi ta yega un kaminda mi sa kaba. Divishon. Awor, vers 47, pa mi, pa mi, pa mi bai kaminda mi ke bisa bo. So mi yega ni kaminda mi ke bisa bo. Na vers 47 ta bisa, Alabando Dios i nan tabata bon mirá serka e pueblo. E iglesia tabata bon mirá serka e pueblo. Bo sa ku iglesia no, eigenlijk no, bo mester por impaktá komanidat kaminda bo ta. Por ehèmpel, si mi iglesia na Deventer, e iglesia ei, hendenan di Deventer ei a haña asina tantu yudansa, Eksperensianan ku nan yunan, ku tur kos ku e ene miembronan ta hasi, ku nan no ke mes pa e iglesia ki bai fi Deventer. Nan ta papia bon di hendenan e iglesia krese ke Dubai. Pero si hendenan ta loke ei papia bon ta papia malu di un kos ku no ta bon. Awe kos ku no ta bon ei, un ta Dios no t'ei. Pasobra kaminda Dios t'ei hende ta papia bon. Pasobra tin yudansa pa hende. Mi yu tabata hopi den droga, bo sa. E hendenan aki a bini kuminsá papia kuné ku kala ku mesa ku bo mester mira kon el a kambia. Ta e Spiritu Santu ta falta mi rumannan. Awor ala nan tabata alabando Dios i nan tabata bon mira aserka henter e pueblo. Ta gaña mi ta gaña? Wak awe, wak awe na bo ta ei, kanda bo ta bai adora ei. I tur dia, ki dia? Djasabra, djadumingu, djaluna, tur dia Dios tabata agregá, añadí na iglesia miembronan nobo. Awor mi ta bisa bo esaki. Awor mi ta kue, mi ta kue bo iglesia den bo bario ku konai. Mi ta kue e obra di Dios riba kara di e tera aki. Nan mi ta kue na Hulanda aki. Tur dia Dios ta toka influensia kurasonnan di hende na Hulanda aki. Si niun hende bai seka nan, Dios ta toka nan pa via ku nan ta buska kos pa sa. Dios mes ta influensia nan pa nan buska Beibel pa resa. Nan ta wak televishon. Nan ta haña tur e medianan aki ku tur e konan ku tin awor aki. Pasobra ke medianan aki Dios ta traha awor aki. Pa yega den e kasa. Bo no mira kuantu hende ta prepara pa bautisa? Un bes bo ta spanta. Pasobra ku nan ta bira pió, hopi hende ta pasa bautisa. Awor tin hopi hende pará pa bautisa pero nan ta wanta un rato. Nan ta pensa, Yo la, e kualke tambe por pasa. Si mi batisa, nan ta, den ku hende ta pensa ke, si mi batisa mi tin ku biba e bida. Asina nan ta pensa. Mi koku tin hòmber ta pensa poko muhé. Si mi kasa no e ora si e kos ta bira mas serio mi por si ku nan mi ta hasi aki. Pero kristianismo di koy. Bo no tin ku bira kristian pa kuminsá hasi kos. Bo no tin ku bira kristian pa stòp di hasi kos tampoko. Dios no ke koy. Dios no ke niun hende bira kristian pa stòp di hasi kos. Dios no ke pa niun hende bira kristian pa kuminsá hasi kos tampoko. Pasobra Dios ke salba e hende promé ke kuminsá hasi kos, stòp di hasi kos. Ke bo bisa? Dios ke salba e hende promé ke kuminsá hasi kos, stòp di hasi kos. Na mi bisa, ora Dios a liberá Israel for di Egipto, ke el a hasi kuné? El a pon'é hasi kos, a stòp di hasi kos, òf el a liber'é promé? El a libr'é promé, despues el a dun'é e mandamentunan di salú, tur sort di kos, tur kos, e dies mandamentu ku el a dun'é. I de paso, no, i de paso mi tin pa bo e dies mandamentu den shelu. Mi ta pone, no, tur esnan ku ta papia ku e di dies mandamentu haña kram den nan stoma. Mi sa ku awe tardi òf mañan, so awe tardi mi ta alkansá pa buska bo tur konei. Mi tin mustra bo. E ko ku nan ta bringa kuné akinan, e pobernan no sa. Mi ta bin mustra bo. Mi ta mustra bo dikon Dios a pone kos ei, pasobra mester tin un motibu ku el a pone. Dikon Dios a pone kos ei den e santuario, den e lugar santísimo? Anto dikon Dios a laga Juan mira e? Pasobra bo tin kerubin, bo tin tur kos. Dikon den shelu Dios no hasi énfasis riba e otro kosnan? El a laga se influencia, el a saca Juan mira esey luz riba dje. Anto e momento ke el a laga e luz riba dje bin ta importante pa mi. E tempo. Ora e wist e investigador a straño no? Ki Dios ke mustra? Interesante! Esei ta bini despues. Ban bek. E iglesia, Dios ta agregá na e iglesia esnan ku tin ku wòrdu salbá. Dios ta agregá na iglesia esnan ku tin ku wòrdu salbá. Dios. Awe no? Semper mi ta bisa e kos aki, Iglesia mester ta boutisando hende konstantamente. Bo sa ke nos ke hasi awe? Nos ke kambia e hendenan, anto ora nan nos ta pensa ku nan ta kambiá, e ora nos ta batisá nan. E kos tabata tuma lugá asina den den e Testament. Kòrda bo, mi ta papiando ora dòbel porshon di Spiritu Santu a baha riba hendenan. Ta Spiritu Santu tin ku baha riba hende. Abo a kere ta kohe hende mester sa. Mi bia un dia, mi a bin ku un famia grandi na iglesia. Ta tin un kampaña einan, un famia masha bien. E nan mira mi bida cambia, nan di nan tambe ta kere cu Dios por cambia nan bida tambe, henter e famia a bay. Ora mi a bay kende nan, anto mi ta nobo no, e nan di e pastor cu e rumannan di cune, tende ki, ta te nan cu ta studia cune, mi di nan no. Nan di cu mi, nan a mester studia anto. Caminda ami a mira con Spiritu Santo a toca e nan aki caba. Tur e testimonionan ku nan ta duna mi ku mi ta mirando, tabata mi bisiñanan ta. I mi a kaba e kombertí, mi sa bon bon kiko ta kombershon. Hendenan di no ta kuantu estudio, bròder, mester kuminsá ku estudio. Kendenan pasobra nan por batisá. Ki tristu, no? Bo ke, bo, bo ke mi, bo ke mi trese kos pa bo awor aki? Da mi wak mi tin tempu. Mi ta bai mustra bo, no, kiko ke men di Spiritu Santu ta bari riba hende, pasobra no ta komprendé kon akinan. Nos no ta komprondé ora Spiritu Santu baha riba hende al momento. Mi duna bo ehèmpel. Ban ku mi, mi ta mustra bo esei kosnan aki, kosnan ku nos mester sa. Si nos no sa e kosnan aki, nos ta akusá hende. Entonces ora mi haña legalistanan, mi ta skucha nan so. Mi no ta bai diskutí ku niun hende tokante dje kosnan aki. Koe bo Beibel un ratu ku mi. Lucas diesocho, Distu ta mi mustra bo. Mi por mustra bo diferente kos, pasobra ora ta bai laga mi, esei ta mi problema semper. Wak aki. Den Lucas capítulo diesocho, dos hòmber ta bai misa. Unu, Spiritu Santu ta gui'é na iglesia, e otro ta bai komo kustumber. Ke bo a bisa? Un hende ta bai misa komo kustumber sin Spiritu Santu? Anto un ta kere ku Dios por yud'é ora e bai. Ta p'esei bo ta haña e mesun palabra ta drenta e kurason, e mesun palabra. Por ehèmpel, mi ta prediká, un hende ta yora kombertí den banki, anto un hende ta wak oloshi pa pa tarda kaba, amo ki ta papia kansa hende. E mesun palabra ta hasi mesun kos. Bo a komprendé ku mi e kos ta dependé e tereno, e kunuku, e tereno ke pal e simia kai den dje. Nta e problema no ta e palabra di Dios, e pala e problema ta e koki. No laga hende gaña bo. Wak awor. Si bo no ta kere, mi ta mustra bo. Den e fariseo, den e den e e docena ku ora mi rato mi ta kue pa bo, bo mira kon e ta. Docena bai den tempel. Lucas diesocho kue pa mi un rato. Vers dies. Wak e. Ta gaña mi ta gaña, wak bo ta mira ku ta gaña mi ta gaña. Nan ta gusta bisa be kon aki. Bo sa ke filosofia bo. Dos hòmber ta bai den tèmpel pa hasi orashon. Ke nan ta bai nan ta bai bai hasi orashon, bai adorá Dios den tèmpel. Esun tabata un fariseo, un hende ku ta kumpli ku tur kos pa salba. E otro ta un publikano, ladron ku tur kos. Ladron! Da kambia el a kambia ku el a bin misa. El a bin misa komo un ladron. El a stòp di hòrta, anto bin misa. Hòrtando el a bin misa. Awor, danki cu Bijbel ta describi e koki. Esun cu ta den misa no, a lanta para, e tabata haci oracion asina aki. E ta bisa papiando cu Dios, Dios, mi ta gradeci bo cu mi no ta manera e otro hendenan ladron. El a benta nomber ladron tambe. Pensa e tende. Es un ladron. Bo, bo sa grita e tende ora e rumannan, ke e brother ke hermannan grita amen? Pasobra un Frida ta sinta ai tras, no? Nan a benta un kos di Frida. No ta pa nan ta bèrdat e kos pa Frida, pero ora e kos toka nan ta keda ketu. Wak e? Ta ku kuminsá son tin aña di eksperensia mi ta bisa bo. E ta bisa, Tende bon, mi ta gradisí bo ku mi no ta manda e otro hende na ladron. E ta ladron. E ta inhustu. Wak, ora mi tende e ta bisa kende kon aki no, e sabe ke ta papia. E ta adulterio, e ta komete adulterio. Tampoco manera e publicano aki, al hasta la benta su nomber. Ta gaña mi ta gaña. Awor, en caba e ta sigui bisa, o e ta duna e conan cu e ta haci. Mi ta yuna dos bia pa siman. Nan tata yuna e dia, djaweps, djabièrnè. Djaweps. Mi ta duna, tende bon, mi ta duna mi diesmo di tur kos ku mi hay, mi ta duna mi diesmo pa dje. Fiel. Awor, e ladron, e publikano e trasnan, ku sa ke ta mal, danki Dios tin bia ku hende ta den bisio, bo sa, mi ta yama Dios danki pa bisio tin bia. Bo sa dikon? Ora ku mi ta den bisio ke konai no mi sa ku mi mi Dios mester yuda mi pasobra mi por. So mi si mi ta por lo mi lo mi a sali for di bisio nan. Mi mester un poder pafó. Ma tin hende, diabel ta un bo algu nan, tin hende, bo sa kuantu hende a disidí ku nan ta amo bisio mas, nan a sali, anto nan a bisa mi di mester Dios, mi mester misa. Bo ke diabel ta kens? Bo ta kere e hombre ta ku hende kens bo ta atendé kuné? Wak. Ma e publikano pará na un distansia no kere hisa ni su wowo na shelu. Kòrda bo e homber ke bin demoniá, un hende ku ta ladron di Spiritu Santu. Pero e Spiritu Santu a gui'é si pa bin misa. Wak. E publikano pará na un distansia no kere hisa ni su wowo ni na shelu, na ma a bati su mano su pecho bisando, Dios tene miserikòrdia di mi komo pekadó. Awor e loke ku Dios ta bisa pa mi ta mas importante ku tur kos. Tene ki Dios ta bisa, ma mi ta bisa boso, Hesus a bisa, e hòmber aki, ke bini publikano aki, kontrario di e otro, a bai kas hustifiká. Bo sa kiko ta hustifiká? Hustifiká signifiká Dios a aseptá e hòmber aki. Awor si homber ki tin ku batisá no, bo ta bisa ta imposibel, e homber ki no por a kambia den un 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 rato pa ora. Mester wak ke ta bebe ainda, a ke ta hòrta ainda. E por batisá. Ta gaña mi ta gaña? Bo sa ku Dios a aseptá Kornelio promé ku e batisá? Ora un hende boutisá, tende bo, tende aki, ora un hende boutisá Dios a aseptá e hende kaba. Ta konfirmá e ta bai ko iglesia ta, mira aki. Ora iglesia no disidí di boutisá un hende, ta ora Dios asept'é kaba. Wak tur i bo ke. E trabou ta den e koe ta tuma lugar no, anke por tambe. Pasobra mi tin masha hopi experiencia di Bijbel wak. Tur manera Dios ta atende ku hende, tur manera, den tur forma, kada un na su manera diferente. Tur. Bo ke mustra bo mas? Wak aki. Mi ku e ta masha hopi tin, masha masha hopi tin mes. E ta keda straño pa esnan legalista, pero asina e ta hasi. Hechosnan capítulo dies rápido. Hechosnan capítulo dies vers 44. Rápido. E ta diciendo aki, mientras cu Pedro tabata papia e palabra aki cu pagano, wara bon, pagano e ta papia cune. Ta hudiu. Spiritu Santo a baha riba tur esnan cu tabata scucha e cos aki ta e cos. Mescos cu den tempo di Hechosnan di Apóstoles, Spiritu Santo a baha riba hendenan. E mesun kos aki tin ku tuma lugá, mi rumannan. Bo mira no, ku e hendenan na bo kas no, sinta resa ku nan, bo ta mira kon influensha di Spiritu Santu ta baha den e kas. Toka hendenan. Resa pa hendenan, ora hendenan ta studia e, mira aki, ora mi ta papiando kisas riba Facebook, Spiritu Santu ta baha riba hendenan konvensé nan dje kos aki ta bèrdat. Asina hende ta kombertí. Bo por ta den prizòn. Bo ta skuchando e bèrdatnan aki, Spiritu Santu ta baha riba bo pa konvensé bo dje bèrdatnan aki. Ta kiko esaki? Amo? Mira aki. Ma yega un kas, mira mira. Ma yega un kas, mi konta bo nada, kor yega. Ma yega un kas, de un tan, eh, ma puntra pa e meneer, so nan a bisa mi bishita e meneer. E mama di ku mi tene aki, e ta rezando pa hende tras. Ma ma lanta sin ki ma bebe tende e ta shabalabalabarabarabarabarabarabara ta grita e tras ta kiko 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 ta grita ku kos kende na e tras. Basta ratu e ta gritando ei den mi sa ta kende ei den e amor si mi konosé. Aun mi konosé amor ta ta intercede saka spiritu mi konosé. Pero di ripiente amba bira un hende ku ta saka spiritu. Ku zeta, ku kiko, ku kiko. E den ke tu bai? Mi ta e for sintá, ta papia ku e mamanan, ku hendenan, e famianan. E ta gritando, ta hasi bochincha, ke tu bai ei den pa hendenan wòrdu liberá. Pende wòrdu liberá, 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 liberá. En se basta rato un señora sali. Pa soldá. Pasobra ta manera un tijnijsje asina aki, e ta ei dentro, ta ta kalor na Kòrsou. E shon a sali, e muhé a sali turdí, manera spantá mi a dame. Pero segun e, e muhé a liberá. E muhé ta ta liber. Mi a yega e nana, mi a kumind'é, mi di kuné masha dia mi tabata Mi a tende di bo, mi tabata buska pa nos por a papia. Mi amo ta papa so dai den. Sí! Mi ta liberá e hendenan awor aki, nan ta, nan, e hendenan aki no, nan ta cuida tur cos pa mi. Dios a pone cu aki mi tin cas aki. Mi ta bisa bo nomber, pasobra bo ta esat aki. Pues nan ta esat aki, so kak bai tur cabida. Dios a pone mi kinan pa mi reza cu e hendenan, mi ta haci liberacion pa e hendenan cu tur e cos. Mi ta masha contento mi. Mi ta masha kontentu ku bo ta hasiendo un bon trabou. Laga nos ban den Bijbel. No, no, awor aki e kos di Bijbel aki si bo di, ta kiko esaki? Ke men, e hende ta basa su mes riba e kos, pero nada, nada e ke tende di Bijbel. Pasobra e ta basa su mes riba e kos aki. Pa hasi e historia kòrtiku, Dios a bin toka e hòmber aki su kurason. Tur ora mi ta bai, tur wikènt mi ta bai un ratu serka nan, tur a batisá, tur e famia, tur a batisá, tur a batisá. Tur. Ta nan mes a mustra mi e hefe di mormon tambe. Hefe di mormon a bai serka dje mesun kos trobe. Henter un iglesia di mormon na Kòrsou. Ya bo batisá. Ya bo batisá. Bo sa e kos ta. Kiko Dios ta hasi den kurason dje hende, mi rumannan? Ami ta bisa bo ku aki na Hulanda mi ta mir'é. No ta unda mi ta aki. E nan ta tende, mi ta siña nan ta bautisá na unda, nan ta bautisá na unda, nan ta toka, nan duna testimonio ku nan ken ta hasi e kos ei. Mi ta na e paisnan. Spiritu Santu ku e e kos, ora nan hañ'é, Spiritu Santu ta konvensé nan. Mi ta masha kontento ora mi ta tende testimonionan. Asina ei. Anto nan ta bira, bo sa ki ora mi sa ku hende? Wak, wak kon mi ta biña sa? Ku un hende, Spiritu Santu ta riba dje aki. Fe ora e ta kuminsá feedback, buntra pregunta, hasi, e ke sa, e ke sa ku kon aki Spiritu Santu traha kuné. Awo, awo bo ke sa ki ora Spiritu Santu a tuma kòntròl dje hende me? Ora e ta buska tanchi tambe kinan, mi ta bisa tanchi kinan, mi tin Pedro, mi tin mi, mi, mi prima tambe ku mi ta interesá, mi ta manda e studionan p'e, pasobra ainda bo tin konosementu, mi ta manda e studionan p'e, Anto p'e tende. Anto m'a bis'é ta bo number telefon aki si e kier ta hasi pregunta kinanan. Wak mi tin tanchi tambe e koe ta verspreid mata. Asina Dios ta kaba ku e mundu aki. Asina Dios ta kaba ku e mundu aki. Ke men? Awor aki bo ta bai tende, tende bon, bo ta bai tende kantidat di hende ta keda bautisá pasobra e mundu no ta bai kambia. Ke mundu no ta bay cambia, pa esnan cu ta para ke sa cu tin cu bay fiesta, goza, ke cos na e mundu no ta bay cambia mas. Pasobra ta pa bo sa. Pa bo sa. Ke bay ta rebeldia ena nan ta bay rebeldia for dje wak todo e mundu caba. Pasobra nan ta bay bisa ta Dios ta stroba nan. Bo a tene ke bo a bisa? E hendenan ta bisa ta Dios ta stroba nan i e pueblo di Dios ta stroba nan. Ke kon aki ta pasa? Kaminda ta nan rebeldia a pone Dios ta hala laga nan gosa bai. Bo sa promé ku Dios hala no kompletamente for dje mundu aki? Su angelnan ta wanta e bientunan awor, ke angelnan mes. Hende bon, promé ku Dios hala for dje mundu aki, e ta trese un revivamiento spiritual promé ke hala. Ke ta kòrda loke mi a bisa bo? So mi tin ku sopa awor. E ta trese un revivamiento spiritual promé ke hala. Awor laga mi bisa bo, ami tin masha temor no, sea pa Dios sostené mi òf e tuma mi promé ke kon aki sosodé. Pasobra mi sa kiko ta na kaminda. Si bo sa kiko ta na kaminda no, bo ta sali eifó nan kuminsá grita. Bisa e hendenan, mi rumannan, ku e mundu aki ta yega na su eksistensia. Hesus ta bai bini. Esaki ta e mensahe. E mester ta prepará. E mester ta prepará. E no ta prepará. Bo ta prepará? Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo inmensamente pa bo amor i miserikòrdia tene ku nos. Danki, o Dios, pa e manera ku bo ta kuida pa nos. Danki, o Dios, pa yama nos den un tempu manera esaki pa sirbi. Nos ta sumamente kontentu ku nos por ta parti di bo ministerio. Yuda nos pa nos ta embahadornan, o Dios, ku nos por reflehá bo karakter riba tur kos, pa hende por mira abo den nos. I tambe, Señor, ku nan por mira ku nos tin e mensahe di rekonsiliashon, pa nos por rekonsiliá hendenan bèk ku bo. Permití, o Dios, ku bo Spiritu Santu por baha den e kasnan. E spiritu, e angelnan por hasi e trabou ekstraordinario den kurason di kada hende ora nan risibí e mensahenan aki. Toka nan kurason di un manera speshal, o Dios, i permití ku nan por determiná pa sigui bo henter e kaminda. Danki, o Dios, pa ta papia ku nos den un tempu manera esaki. Nos tin nesesidat di e poder di e Spiritu Santu. Ku bo poder por tuma kòntròl di e kurasonnan di bo yunan i nos lo wòrdu transformá tur dia na bo imágen i semehansa i ku hende por mira ku bèrdat. Santidat ta kompañá nos kada un. Ku bo pas i bo amor por sigui reina den nos kurason. Ta mi orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná bo i warda bo i Dios kuida bo. Sòri ku mi mester a sera e telefòn, so mi no a mira ku ora bai laga mi, ku mi no por a graba ni orashon riba telefòn, mester a ser'é. Pero mi ke terminá pa esnan ku ta riba Facebook bisa esaki. Nos ta bai splika tur loke ta bai pasa riba e mundu aki den e dianan ku ta bin. Mi no por a sali, akinan ta un otro kaminda mi ta grabando ku bo akinan, ku e informashon, mi ta tin e material huntu ku mi pa mi por a kuminsá esei. Na petishon mi ta haña bastante pregunta, mi a trese e parti aki pa bo di evangelismo. Pasobra ta hopi hende ke evangelisá den e tempu aki, pero e mester bini di e poder di e Spiritu Santu. Esei mi a laga ta bon kla awe. Pero mi ta bai kuminsá trese tur e loke ku ta tuma lugá den e lugá santísimo. Si Hesus a drenta e lugá santu, el a pasa na e lugá santísimo, mundu mester sa ku ta esei ta e kos awor aki. I kiko ta pasando den e lugá santísimo? So ta aya riba e kos ta tuma lugá, aya riba ta Dios ta. Aki bou Dios ta traha ku hende atrabes di e Spiritu Santu i angelnan. Pero e kos ta tumando lugá, e ki ta tumando lugá ei riba? Mundu mester sa e kos ei tòg? Mundu mester sa eksaktamente i p'e sa unda e religion ta, pasobra tin mas ku 30,000 religion na Merka so. Unda ta? Unda e bèrdat ta? Kar kende tin un par di kosnan ku un par di hendenan ku sa sosha bèrdat kuné, tene nan, mira aki, subi, nos tur tin Facebook yen kos, ok? Wak kendenan ta prediká? Hesus por sana bo, Hesus ta bo ta un dia grandi pa bo, speransa pa tur, ta bon pa bo duna hende speransa, pero e hudiunan ta duna hende speransa pa nan bai fièrnu. Bo a komprondé ke mi ta pensando? Bo tin ku siña e hende e mensahe ku tin ku adorá. Bo ke? Anke ku mi a sera no, nan bisa bo ke mensahe presente ta. Anke ku mi a sera kaba e nan ta hel pero di telefòn pero mi ta mustra bo. Bo sa ke mensahe presente ta? E mensahe, tin tres mensahe, ok? E mensahe di promé angel, e mensahe di dos angel, e mensahe di tres angel, verdad? E mensahe di tres angel ei, no? Wa esun ku dos, un ku dos e ta masha grandi. Pero ora mi yega na shete, e ta bisa e mensahe presente, e ta bisa asina aki, El a bisa na bos alto, Teme Dios i dun'é gloria. Ata aki. Awor bo ntende nada, pasobra e ora di su huisio a yega. Di kon bo ta prediká e kos ei? E hendenan sa ku nos ta den un huisio ora aki. E ora di su huisio adorá, anto dor ku e huisio ta tumando lugá, e mundu mester adorá esun ku a krea fontein di awanan. Anto, e di dos angel ei, e ta sigui papia na ocho, anto e ta bisa e di tres angel, e di tres angel, ta gaña mi ta gaña? Ta trese un mensahe. Pasobra mi bisa hende mensahe ki ta hustifikashon pa fe, nan ta bringa ku mi. Bo sa ki ta hustifikashon pa fe? Ku ami ku bo no, su salbashon ta den man di Hesus. Bo salbashon ta den bo bo kondukta. Ojalá ku nos ta komprondé kos aki. Aki ratu nos ta bai sigui tur kos bon. Un felis tremerdia pa bo na Hulanda aki. Un felis meinta mi ta kere awor aki ta kaba na Kòrsou e otro partinan. Dios bendishoná bo i warda bo i Dios kuida pa bo. Mi ta spera ku bo komprondé e spiritu mishonero i e mensahe presente den e tempu aki. Tur kos bon?